Dzulo pa 1 Septemba 2024 chipani cha ndale cha Democratic Progressive Party DPP chatulutsa mndandanda wa anthu amene ndithu asankhidwa kuti akhale alangizi kwa mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka a Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo pamenepo ndithu pali olemekezeka Dr. Clement Mwale amene ndithu asankhidwa kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani za ndale kapena kuti political affairs mu Chingerezi. Pamene panso tikuona ndithu amene anakhalapo nduna ya boma olemekezeka Dr. George Chaponda kuti akhale ndithu mlangizi wa president pa nkhani yokonza ndondomeko zoyendetsera dziko kapena kuti policy development. Pa nambala 3 pakubwera ndithu olemekezeka Achimwemwe Chipungu amene asankhidwa kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani yona za organization kuti chipani achiyendetsa bwanji. Pa namba 4 pamene pabwera ndithu olemekezeka Jean Mathanga amene wasankhidwa kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani zokhudza zisankho kapena kuti election management mu Chingerezi. Pa nambala 5 pakubwera olemekezeka Charles Muhango amene wandithu asankhidwa kukhala mlangizi wa president pa nkhani zokhudzana ndi malamulo komanso nkhani za ku court kapena kuti legal affairs. Pa namba 6 pali ndithu olemekezeka Dayton Musa. Dayton Musa kusanabwere convention anali ndithu mkulu wa chinyamata kumene ku chipani cha DPP ndipo pamenepa iwo ndithu asankhidwa kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ku chipani cha DPP. Pa namba 7 pakubwera ndithu olemekezeka Aaron Sangala amene ndithu asankhidwa kukhala mlangizi wa president pa nkhani ya operations. Ndipo pomaliza pa namba 8 pali olemekezeka Bambo Everton Chimulirenji amene asankhidwa kuti akhale mtsogoleri kapena kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani ya campaign. Ndakuti ma appointment amenewa ayamba immediate effect ndipo kalata imene yanasayinira ndi olemekezeka Bambo Shadrack Namalomba amene ndithu ndi amene amalankhulira chipani cha Democratic Progressive Party komanso amalankhulira olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika kumeneko ku chipani cha DPP. Nde mutiuza in the comment section below kuti maganizo anu ndotani pa kusankhidwa kwa makosana amenewa kuti akhale alangizi a president ku chipani cha Democratic Progressive Party pano pa Nyasa Voice Box.